Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пациентсем патне ҫитме меллӗрех пулӗ. Чӑваш Енри больницӑсем медицина автобусӗсемпе пуянланчӗҫ. Ача пӑхакан киле килет. Тӗп хулара ашшӗ-амӑшне пулӑшмалли проект пурнӑҫланать. Кунта яла пуҫарса яракансем ӗмӗрхи канлӗх тупнӑ. Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшик ҫывӑхӗнче авалхи масар сӑваплӑ вырӑн пулса тӑнӑ. Тӗп вырӑнта Тӑван ҫӗршыв илемӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Николай Енилин ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлнӑ. Чӑваш Ене медицина автобусӗсем кӳрсе килнӗ. Куҫса ҫӳрекен комплекссене районти больницӑсенче кӗтеҫҫӗ. 2019 ҫулта Сывлӑха сыхлав наци проекчӗпе килӗшӳллӗ 18 мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ туянма килӗшнӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑна сакӑр мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ илсе килнӗ. Ҫитес вӑхӑтра эпир вӗсене сакӑр района ӑсатӑпӑр. Автобуссене мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ вӗри шыв, электричество, кондиционер пурри ырлӑх теҫҫӗ тухтӑрсем. Медицина хатӗрӗсем те ал айӗнчех. Хӗллехи вӑхӑтра автобуса хутса ӑшӑтма пулать. Унсӑр пуҫне кунта генератор вырнаҫтарнӑ, ҫавна май техника пуш хирте те ӗҫлеет. Куҫса ҫӳрекен медицина пунктӗнче ҫитӗннисене те, ачасене те йышӑнӗҫ. Специалистсем инҫетри ялсене ҫитме палӑртнӑ. Пӗлтӗр ҫакнашкал пилӗк автобус тата куҫса ҫӳрекен маммограф туяннӑ. Пурӗ 50 пин ытла ҫын сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Кӑҫал вара ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 55 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑна 18 автобуспа тивӗҫтермелле. Федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗнче кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ. Тӗп кӑтартусемпе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Хӑш тытӑмра ытларах саккуна пӑсаҫҫӗ, Леонид Петров корреспондент пӗлет. Иртнӗ ултӑ уйӑхра монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑри специалистсем суту-илӳ тытӑмне, республикӑра наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине тимлӗх уйӑрнӑ. Вӑл шутра пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата ҫулсем тӑвассине. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр строительство хатӗрӗсем ГОСТ ыйтнине пӑхӑнманнине е вӗсене пачах урӑх материалпа улӑштарма хӑтланнине асӑрханӑ. Ҫак ҫитменлӗхсене аукцион шайӗнчех тупса палӑртнӑран вӗсене ҫийӗнчех тӳрлетме май килнӗ. Монополие хирӗҫ кӗрешекен управленири специалистсем тӑтӑшах планпа пӑхман тӗрӗслевсем ирттернӗ. Ҫакнашкал рейдсенче Ҫӗрпӳ тата Канаш хулисенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенче тирпей-илем кӗртнӗ чухне йӑнӑшсем тунине асӑрханӑ. Фельдшерпа акушер пункчӗсене хӑпартассипе ирттернӗ аукционсенче те кӑлтӑксем тупнӑ. Документсенче ӗҫ тата шалу тӳлемелли графиксене ҫирӗплетменни тӗл пулнӑ. Управлени кӑҫалхи ултӑ уйӑх хушшинче виҫҫӗр ултӑ заявлени пӑхса тухрӗ. Вӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫырӑмса асӑрхаттару пачӗ тата вӑтӑр антимонопольнӑй ӗҫ пӑхса тухрӗ. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра управлени утмӑл икӗ административ ӗҫ пӑхса тухрӗ. Закона пӑсакансем ҫине ҫирӗм ҫичӗ миллион тенкӗлӗх штраф панӑ. Сӑмах ҫавӑн пекех ӑпӑр-тапӑр пуҫтаракан Экоцентр пӗрлешӳ тавра пычӗ. Ҫӳп-ҫап турттаракансем монополие хирӗҫ кӗрешекен ведомствӑна пӗрре мар ҫӑхавпа тухнӑ. Унта вӗсем регионти оператор аукцион ирттермесӗрех хӑш-пӗр организаципе тӳрремӗн килӗшӳсем туни ҫинчен пӗлтернӗ. Унпа пӗрлех пӗрлешӳ документсенче хаксене те кӑтартман. Унсӑр пуҫне аукционсем вӑхӑтӗнче Элитстрой тата Стройком 21 компанисем каварлӑ килӗшӳ тума хӑтланнине тупса палӑртнӑ. Вӗсем тӗп хулара ҫул сарассипе тата Мускав ҫыранлӑхне юсассипе ӗҫленӗ. Контрактсен хакӗ 380 миллион ытла тенкӗпе танлашнӑ. Хӑйсене кӑна тупӑшлӑ ӗҫленӗшӗн ҫитес вӑхӑтра предприятисене санкцисем кӗтеҫҫӗ. Пассажирсене турттарассипе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсенче вара ҫур ҫулта 22 асӑрхаттару тунӑ. Кунта усламҫӑсене конкурса хутшӑнма пӗр пек майсем туса паманни тӗл пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев. Канашра пӗр урамри ҫурт тӑрринчен юр тата пӑр ӳксе ҫынсене амантни пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫ тӗлӗшпе приговор кӑларнӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче утмӑл ҫулти хӗрарӑмпа унӑн юлташӗн пиллӗкри мӑнукӗ ҫине Канаш хулинчи Ленин проспектӗнчи ҫурт тӑрринчен юр тата пӑр йӑтӑнса аннӑ. Хӗрарӑм ачана хӑйӗн кӗлеткипе хӳтӗлесе хӑварма ӗлкернӗ. Анчах та йывӑр юра пула вӗсем иккӗшӗ те ӳкнӗ, пысӑк мар сурансем илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ тӑрӑх Канашри таса хула предприятин 46 ҫулти мастерӗ хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламан тесе йышӑннӑ. Ҫавна май айӑпланакана 240 сехет ӗҫлесе татмалла тунӑ. Приговор хальлӗхе саккунлӑ вӑя кӗмен. Сусӑр ачасене ӳстерекен ҫемьесене пулӑшу ҫӗнӗ ҫултанпа Чӑваш Енре килте ача пӑхакан проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрӗнче ӗҫлекен ашшӗ-амӑшне ачисене пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева каласа парать. Тӑхӑр ҫулти Даниил кӑҫал виҫҫӗмӗш класа кайма хатӗрленет. Вӗрентекенсем ун патне киле килеҫҫӗ. Хастар арҫын ача пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать, флейта ӑста калать. Даниилӑн мӗн пӗчӗкрен сывлӑхӗ хавшак. Ҫавӑнпа та унпа килӗнче амӑшӗ ларать. Паллах, унӑн пушӑ вӑхӑт сахал юлать, хӑйӗн ӗҫӗсемпе те тухса ҫӳреме май ҫук. Ҫавӑнпа та социаллӑ реабилитаци центрӗн ҫӗнӗ проекчӗ ҫемьешӗн кӗтнӗ пулӑшу пулнӑ. Даниил патне специалистсем килне килсе ун вӑхӑтне усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Данил патӗнче эпир иккӗмӗш хут. Данил питӗ лӑпкӑ ача, унпа ӗҫлемешкӗн питӗ ҫӑмӑл. Данил юратать ӳкерме, юрлама та пултарать, кӗнекесем вулама юратать. Данил пире тӗрлӗ вӑйӑсемпе паллаштарать хӑй. Ашшӗ-амӑшсем тӗрлӗ специалистсене чӗнсе илме пултараҫҫӗ. Пирӗн центрта урӑх специалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Медицина енӗпе, психологи енӗпе, педагогика енӗпе ӗҫлекен специалистсем. Ал ӗҫ ӗҫлеттерме пултаракан специалист пур, юрӑ юрлама, ташлама вӗрентекен специалист пур. Ашшӗ-амӑшӗ вӗсене чӗнсессӗн вӗсем те ачасемпе ӗҫлеме, юрлама пултараҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн специалистсем эрнере икӗ хут виҫшер сехет сусӑр ачапа юлса ашшӗ-амӑшне пушӑ вӑхӑтпа тивӗҫтереҫҫӗ. Паянхи куна учреждени пилӗк ҫемьепе килӗшӳ тунӑ. Специалистсем ачасемпе пӗр чӗлхе тупса чунне парса ӗҫлеҫҫӗ, сусӑрсене тӗрлӗ енлӗн аталантараҫҫӗ. Центрта тӑрӑшакансем ытти ҫемьесене те проекта хастартарах хутшӑнма сӗнеҫҫӗ. Мӗнле ҫемье ҫак Проектпа ӗҫлешӗн вӗсем ҫав ыйтусемпе Шупашкарти Хусанкай урамӗнчи 29-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ социаллӑ центра пырса е 51 30 64 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултараҫҫӗ. Реабилитаци центрӗнче ӗҫлекенсем малашне те тӗрлӗ ырӑ проект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ социаллӑ такси программа хатӗрлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сусӑрсене тӗрлӗ вырӑна ҫитме машинпа тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Ҫамрӑксен проекчӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче ял хуҫалӑх академийӗ гранта тивӗҫнӗ. Агровыбор пресс-центр йӗркелеме вӑл 250 пин тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Конкурса аслӑ пӗлӳ паракан 381 шкул 2500 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Комисси 609 проект суйласа илнӗ. Ял хуҫалӑх академийӗн яш-кӗрӗмӗшӗн журналист ӗҫӗ ют мар. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче кунта «Агровыбор Чувашии» журнал кӑларма пуҫланӑ. Пӗрремӗш номере агропромышленноҫ комплексӗн 2018-мӗш ҫулти кӑтартӑвӗсене халалланӑ. Халиччен виҫӗ номер кун ҫути курнӑ. Журнала студентсем, магистрантсемпе аспирантсем пӗрле хатӗрлеҫҫӗ. Грант ҫӗнсе илни хавхалантарать, ҫакӑ хамӑр ӗҫе тата кӑсӑкрах, лайӑхрах тума пулӑшӗ, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тикеш хулашӗ Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнчи культура палӑкӗ шутланнине нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вуннӑмӗш-вун виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенчи археологи комплексӗ таврашӗнче халӗ те ҫакна ҫирӗплетекен паллӑсем пур. Хирти Пикшик ҫывӑхӗнчи авалхи масар та халӑх историйӗнчи ҫак тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Сӑваплӑ вырӑн районта пурӑнакансемшӗн несӗлсем умӗнче пуҫ таймалли тепӗр палӑк пулса тӑнӑ. Авалхи халапсем тӑрӑх ҫак хырлӑхра Хирти Пикшик ялне пуҫарса яракансем канлӗх тупнӑ. Тутарла Наратлар асты текен историпе астӑвӑм комплексне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче йӗркелесе янӑ. Ырӑ ӗҫе пуҫараканӗ Минсеет Мулла теҫҫӗ Хирти Пикшиксем. Как раз Уфара вӗренсе килчӗ вӑл. Вӗреннӗ килсе хыҫҫӑн ӗнтӗ ак кунта мулла туса пӗҫерсен кунта пире ӗҫе вырнаҫрӗ. Халь ӗнтӗ ҫакӑнтан Халь туса пӗтерсессӗн ӗнтӗ вилсе кар ӗнтӗ. Ҫак вилсе кайса хыҫҫӑн никам та урӑх мӗн тумар ӗнтӗ, хамӑр тытса упаса тусан мӗн тусассӑн хамӑрах ҫӗклесе ятӑмӑр вара. Кунта ӗмӗрхи хырсем ӳсеҫҫӗ. Астӑвакансем 1951 ҫулта тата йывӑҫ лартни ҫинчен каласа пачӗҫ. 1953 ҫулта Хабулла папай Улатӑртан хӑма тиесе килсе карта тытрӗ теҫҫӗ. 132 тӑваткӑл метр йышӑнакан лаптӑка хӑрнӑ йывӑҫран тасатсах тӑнӑ, хӳме таврашне те улӑштарнӑ. Зульфия Хамзеева истори учителӗ каласа панӑ тӑрӑх, авалхи Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнчен 13-мӗш ӗмӗрте ку тӑрӑха ислам тӗнне саракансене янӑ та кивӗ тӗнпе пурӑнас текенсем вӗсене вӗлернӗ. Ҫавӑнпа мӑсӑльмансемшӗн вӗсене пытарнӑ вырӑн сӑваплӑ. Ҫанталӑк типӗ тӑрсан ватӑсем кунта килсе кӗлӗ тӑваҫҫӗ, аслӑ Турӑран ҫумӑр ыйтаҫҫӗ. Шкул ачисене экзамен умӗн кунта илсе килетӗп. Киле чунпа лӑпланса таврӑнатпӑр, тет Зульфия Хамдеева. Малтанхи чулсем вӑхӑт иртнӗҫем тӗпреннӗ ӗнтӗ. Кайран ӗнтӗ кӑна чулсене пуҫтарса весь ватӑлса ҫӗмӗрсе выртатчӗ ӗнтӗ. Как кӑна Челнинский Челна, город Челнаран 32 году, 32 ҫулта лашапа илсе килсе ак кунта хунӑ. Ак кӑна ак чулсене. Ку арман чулӗ вӑл. Вӑл антарнӑ чунайда ӳкернӗ, ӑна ӳкерсе ҫурӑлса кайнӑ. Унта весь сплошной ҫырнӑ, ну хальхи арабский мар, унчченхи арабский языкпа ҫырнӑ. Халь ӑна пит вулама та пӗлмеҫҫӗ. Тимуш Хаджи Султан Мурат углы, это значит сын Султан Мурата, это значит Тимуш Хаджи был похоронен. Саймуш, значит, Саймуш, сын Калдыша и Ильха, так, значит, Ильхам, сын Ибрахима. 2014 ҫулта сӑваплӑ вырӑна пӑхса тирпейлесе тӑрас ӗҫе Абдулла Камалетдинов хӑй ҫине илнӗ. Ҫула бульдозерпа тикӗслеттерсе хӑт кӗртнӗ, 150 хунав лартнӑ, аксакалсем валли кӗлӗ вулама ятарлӑ саксем тунӑ. Ӗнтӗ пурне те ӗҫлеме пӗлекен ҫын ӗнтӗ, например, ун пек мухтанмалла мар ката. Ну, пултаракан пултаракан председатель колхозом ӗҫленӗ, уна вара директором спортивной школы ӗҫлелӗ. Ну, ҫавӑнта кунта та организаци туса янӑ ӗнтӗ. Ачасемпе и так далее, и так далее. Пурне те. Мӗн пур, пурне те туна вер. Хисеплӗ ҫын, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Абдулла Камалетдинов ял ҫыннисенчен укҫа пуҫтарса хапха умӗнче иртен-ҫӳрен валли тарасаллӑ пусӑ чавтарма вӑй ҫитернӗ. Канӑҫсӑр ветеран ӑна мӗнле алтасси пирки ҫичӗ уйӑх пуҫ ватрӑм тет. Халӗ ун шывне сипленме те ӗҫеҫҫӗ-мӗн. Питӗ тутлӑ. Кун пек ҫу ку территоринче ҫуккӑ. Таврара та ҫук. Ҫуккӑ. Ялта та-и? Ялта та ҫуккӑ. А кунна илес весь халӑх. Весь Янщик, Тигес, Именкасси, Кӗҫнерапуҫ, Бикшики. Весь поселени кунтан илет. Хирти Пикшиксем малашне Наратлар асты историпе астӑвӑм комплексӗн пӗлтерӗшӗ тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Вӑл халех туристсене йышӑнмалли хӑтлӑ вырӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн чӑваш халӑх художникӗн Николай Енилинӑн пултарулӑхӗпе паллаштарӑпӑр тата Улатӑр уявӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. С 12 по 16 августа в нашем городе рыба Камчатки. Изысканные морские деликатесы натурального копчения. Белорыбица, чавыча, палтус, Китай и, конечно же, красная икра. Всю продукцию от рыбы Камчатки можно приобрести в МТВ-центре. Проспект Ивана Яковлева, 4Б, пятый этаж. С 12 по 16 августа. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке Амазония вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫумӑр нумай ҫунипе Иркутск облаҫӗнчи ултӑ района шыв илнӗ. Инкеке пула чылай ҫын кил-ҫуртсӑр юлнӑ, 25-ӗн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Йывӑрлӑха лекнисем валли Пӗтӗм Раҫҫейрен, вӑл шутра Чӑваш Енрен те, гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатаҫҫӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе кирек кам та хутшӑнма пултарать. Посылка ярас текенсене Раҫҫей почтин республикӑри филиалӗсенче кӗтеҫҫӗ, тавара Раҫҫейри Хӗрлӗ Хӗресӗн Иркутскри уйрӑмне ярса параҫҫӗ. Ҫул укҫишӗн пӗр пус та тӳлемелле мар. Посылкӑна ӑсатиччен кунти специалистсем ӑна тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Сӑмахран, почтӑра мӗнле япаласем йышӑннине ятарлӑ списокра ҫырса пӗлтернӗ. Иркутск облаҫӗнче инкеке лекнӗ ҫынсене ӑшӑ ҫи-пуҫпа атӑ-пушмак, супӑнь, шампунь тавраш, час пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ кирлӗ. Унччен усӑ курнӑ япаласене йышӑнмаҫҫӗ. Посылка яракансене ятарлӑ чек параҫҫӗ, унти номер тӑрӑх тавар ӑҫта ҫитнине онлайн мелӗпе йӗрлеме пулать. Июлӗн пиллӗкмӗшӗнчен эпир тӳлевсӗр посылкӑсене Иркутск облаҫне ярса паратпӑр. Пирӗн пата ҫынсем ку е вӑл посылкӑсене илсе килсен эпир ӑна тӳрех Иркутск тӑрӑхӗнчи Хӗрлӗ Крест организацине ӑсататпӑр. Паянхи куна вӗсем пирӗн республикӑран 50 посылка илнӗ. Вӗсенчен ытларах ҫывӑрмалли наборсем тата пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та хастар Етӗрне районӗнчи Йӳҫпан ялӗнче пурӑнакансем. Кичем ан пултӑр тесе вӗсем хӑйсен пурнӑҫне илем кӗртме шутланӑ. Социаллӑ тытӑмсенче хӑйсен пултарулӑхӗпе, ял пурнӑҫӗпе паллаштаракан ушкӑнсем йӗркеленӗ. Вӗсенчи калаҫӑва ытти тӑрӑхсенче пурӑнакан чӑвашсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Килте кичемленсе ларас мар тесе пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗ йӳҫпансем. Тӗрлӗ ялта концерт кӑтартаҫҫӗ, чӑваш юррисене шӑрантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пурте пӗрле пухӑнса вырӑнти хисеплӗ ватӑсене ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Ялти ытти уява та чӑваш ҫи-пуҫӗпе, хут купӑспа ирттереҫҫӗ. Сӑмах май, тури чӑваш хӗрарӑмӗсен кӗписене капӑрлатмалли йӑлтӑркка япаласене Галина Ландышева ӑсталать. Чӑваш халӑх культурин йӑли-йӗркине пӗтерес мар тесе ҫак, мӗнле калас, упраса хӑварас-ха тесе пока куҫ курать, ал ӗҫлет, ма тӑвас мар, тӑтах тӑвас шухӑш пур-ха. Шӑрчисем илсе хунисем пур, ну халь пока унпа хӑтланса ларма вӑхӑт ҫук. Хам ӗҫпе хам савӑнап, ҫынсене те пултарить тӑвап. Кӑшт савӑнса ҫӳреччӗр. Ӗҫленӗшӗн вӑй пӗтмест, ӗҫлесен ҫын уҫӑлать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Николай Енилин паллӑ художникӑн ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Унта ҫӑраллӑ хайлавпа паллашма пулать. Курава уҫма Александр Осипов корреспондент хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ӳнерӗ вӑйлӑ аталанать тесе калама паян пӗр иккӗленмесӗр пултаратпӑр. Классиксем те тӗнчене тӗлӗнтернӗ хальхи ӑстаҫӑсем те ҫӗршывӑмӑрӑн малти ретӗнче. Николай Енилин пултарулӑхӗ наци классикин чи паллӑ вырӑнне ҫирӗп кӗрсе вырнаҫрӗ. Ун картинисем кирек ӑҫта та чӑн чӑвашлӑхпа тата ӳнерӗн калама ҫук кӑткӑс ҫулӗ тӑрӑх пынипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ҫак пахалӑхсене улӑштарса пурнӑҫне ҫӑмӑллатас пирки Николай Енилин пӗр самант та иккӗленмен. Николай Карачарсков ӳнерҫӗ хӑйӗн юлташӗ ҫинчен тӗлӗнмелле таса ҫын, темле йывӑр пулсан та хӑй ӗҫӗнче вӑл хуҫӑлмарӗ, уйрӑмах тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫӑмӑлрах ҫӑкӑр татӑкӗшӗн уйрӑлса каймарӗ тет. Енилин пултарулӑхне тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Пӗрисем ун картинисем тӗксӗмрех, ҫырма-ҫатрасемпе ытлашши кӑсӑкланать теҫҫӗ, теприсем чӑн-чӑн ӳнерҫӗ. Ун картинисенче авалхи Европа художникӗсен мӑнаҫлӑхӗпе сывлӑшӗ сисӗнет теҫҫӗ. Кунпа тем тесен те килӗшмелле, мӗншӗн тесен Енилин стилӗ чӑнах та тӗнче классикипе туптанса, тӑван шухӑш-туйӑмпа тулса ҫитӗннӗ. Ӳнерҫӗсем хӑйсем пирки калаҫма питех юратмаҫҫӗ, калаҫсан вара пӗр-пӗрне уҫӑ та конкретлӑ сӑмахпа хаклаҫҫӗ. Вӑл тӗссене хутӑштарса сывлӑша чӳхентере пуҫлать. Унӑн ӗҫӗсенче сывлӑш ҫӳренине туятӑн. Ун пек художниксем вӗсем, ун пек ӳнерсем сайра. Вӑл чӑн-чӑн ӳнерлӗх, чӑн-чӑн ӑста пулнине пӗлтерет. Эпӗ ҫавӑнпа та ӳнерсен хушшинче маншӑн вӑл чи пирвайхи пӗрремӗш пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Владимир Нагорнов скульптор енилин стилӗ пирки вӑл питӗ анлӑ шухӑшлӑ философ, пултарулӑхра ҫав тери сулмаклӑ, япала пӗлтерӗшне чунтан-вартан кӑларса кӑтартать терӗ. Паллӑ ӳнерҫӗ пултарулӑхӗ ҫинчен Юрий Викторов искусство тӗпчевҫи пухӑннисем умӗнче тӗплӗ доклад турӗ. Юрӑ ӑстисем пухӑннисене ура ҫине тӑратсах кӗреке юрри хӑйсемпе пӗрле юрлаттарчӗҫ. Тухса калаҫакансем Николай Аристархович картинисем ҫинчен калаҫрӗҫ. Художниксем пӗрле ӗҫлеме тӗрлӗ ялсемпе илемлӗ ҫӗрсене ҫӳренисем ҫинчен аса илчӗҫ. Тӑванӗсемпе ентешӗсем ӳнерҫӗне чаплӑ ҫитӗнӳсем туса хӑйсен ялне чапа кӑларнӑшӑн тав турӗҫ. Енилин Тутарстанри Рунка ялӗнче ҫуралнӑ. Елчӗке ҫывӑх вырӑнта. Художник хӑй сӑмахӗнче ашшӗ-амӑшне, вунӑ ачаллӑ туслӑ ҫемйине аса илчӗ. Тата мӑшӑрне, Зоя Михайловнӑна, эпир арӑмпа пилӗк ача ҫитӗнтернӗ. Вӗсене ура ҫине тӑратма ман мӑшӑра питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫавах та вӑл мана нихҫан та мастерскойне ҫӳресе ӗҫлеме чӑрмантарман тесе чечек парнелерӗ. Ывӑлӗ Ахтар пултаруллӑ строитель, ашшӗпе пӗрле ӑмӑртса карттинисем ӳкерекен ӳнерҫӗ саламласа чунтан тухакан сӑмахпа каларӗ. Сана те сӑналатӑп 80 ҫул ячӗпе. Сана пысӑк тав, чӑваш чӗлхине вӗрентнӗшӗн, искусство патне ҫыпӑҫтарнӑшӑн. Ҫӑраллӑ картина тултарнӑ музей керменӗн тӗп пӳлӗмӗсене пурте вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа хатӗрлекен ӳнерӗн чи кӑткӑс та вӑйлӑ жанрсемпе ҫыхӑннӑ. Тӗп вырӑнта Тӑван ҫӗршыв, чӑваш илемӗ, вӑйӑ уявсем ирттерекен уҫланкӑсемпе уйсем. Ку енӗпе Енилина иртекен ӳнерҫӗ ҫук та пулӗ. Акӑ Константин Иванов пирӗн классик поэтӑмӑра вӑл пӗртен-пӗр урӑх куҫпа курса хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗпе туйӑмлатса кӑтартрӗ. Мӗн тӳле ҫул пысӑкланса пырать, хӑвна халӑх умӗнче кӑтартма питӗ хумханатӑн иккен. Вот творчествӑна ҫамрӑксене пырать вӗҫкентерех. А вот ҫулсем пысӑкланса пынӑ май хамӑрӑн йӑнӑшсене ытларах куратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Екатерина Енгалакова. Чӑваш Енре харӑсах икӗ хула ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Канаш тӑхӑрвунӑ Улатӑр 467 ҫул тултарчӗ. Авалхи хулара уяв кунӗ 21-мӗш хут Пӗтӗм вырӑс халӑх пултарулӑхӗн юрӑпа ташӑ фестивалӗ иртрӗ. Ҫӗршыври тӑхӑр регионтан килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем валли уявра виҫӗ лапам хатӗрленӗ. Чи пысӑкки тӗп стадионта. Унта ҫитиччен хӑнасем хула урамӗсемпе юрӑ янратса утса тухрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ фестиваль кашни ҫулах Сӑр юхан шывӗ хӗрринче чи пултаруллӑ юрӑпа ташӑ ансамблӗсене пухать. Хальхинче уява 23 ушкӑн хутшӑнчӗ. Артистсем кӑмӑлтан юрларӗҫ, ташларӗҫ, сценкӑсем кӑтартрӗҫ. Хаяр Иван никӗсленӗ хулана ҫуралнӑ кунпа саламларӗҫ. Куракансене ал ӗҫ ӑстисем те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Маллӑ ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.